Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта республикӕйы базарады кусджыты сӕ профессионалон бонагъоммӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ райстой къабазы хуыздӕр архайджытӕ. Нырыккон УЗИ-аппарат фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы хӕстӕгдӕр рӕстӕг та ма дзӕбӕхгӕнӕн уагдоны фӕзындзӕн томограф ӕмӕ нымӕцон маммограф. Ӕнӕзакъонӕй арӕзт базарадон объекты архайд бауромыны нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ та сарӕзтой радон рейд йӕ хатдзӕгтӕ нӕ программӕйы. Обновите суфлер. 40 ӕрыгон специалисты сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн райсдзысты фӕйнӕ милуан сомы афӕдзы кӕронмӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ис ипотекӕйы фыццаг фиддон баххӕст кӕнӕн. Цы дзы баззайа, уымӕй та дарддӕр фидын. Ӕппӕт ӕрыгон адӕм дӕр сты республикӕйы паддзахадон программӕ «Обеспечение доступным и комфортным жильем граждан» архайджытӕ. Хайад райсыны бар дзы ис ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы къабазы кусджытӕй 40 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. 2010 фыццӕгӕм азы ацы программӕмӕ гӕсгӕ радтой 30 сертификаты. Йе ххуысӕй цӕрӕнуат балхӕнынӕн ис куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Базарады кусӕджы профессионалон бонагъоммӕ Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта къабазы архайджыты. Бирӕ азты ӕнтыстджын архайды тыххӕй кады гӕххӕтт райста амалхъом адӕймаг куыстуат «Темп»-ы директор Кадиты Заремӕ. Бузныджы фыстӕджытӕ та Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг балӕвар кодта Кировы районы Змейкӕйы станицӕйы фӕлхасгӕнджыты ӕхсӕнады дыууадӕсӕм дуканийы хицау Битарты Земфирӕйӕн, амалхъом адӕймаг Игорь Исуповӕн ӕмӕ компаниты къорд «Второй дом»-ы разамонӕг Таутиаты Георгийӕн. Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты райрӕзты программӕйы фӕлгӕты сараздзысты сывӕллӕтты ӕртӕ рӕвдауӕндоны ӕмӕ ӕртӕ скъолайы. Премьер Дзанайты Барис ӕмӕ бӕстӕйы рухстауыны министры хӕдивӕг Андрей Николаев ныхас кодтой ахуырады объектты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтыл. Абоны бонмӕ ахсджиаг у ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын. Уымӕй уӕлдай дыууӕ азмӕ Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 63 скъолайы. Уымӕн рахай кодтой 3 миллиард ӕмӕ 700 милуан сомы. 19 объекты та афӕдзы кӕронмӕ сног кӕндзысты. Дыууӕ рӕвдауӕндоны арӕзтад Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнынӕн та уӕлӕмхасӕн радих кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Абон ма Дзанайты Барис фембӕлд стратегион хъӕппӕристы агентады генералон директор Светлана Чупшеваимӕ. Дзырдтой туризмы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, хъӕууон хӕдзарады, промышленность ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады райрӕзтыл. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ президенты бадзырдтыл республикӕ кусы. Кавказ стъӕлф РФ-ы корпораци фӕнд кӕны Цӕгат Ирыстоны туркластеры мастер-планыл бакусын. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц фӕндаггон картӕ. Ахсджиаг хъуыддаг пульмонологон центры рацарӕзт Фыййагдоны. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сцӕттӕ кӕндзысты ацы аз, иннӕ аз та хъуамӕ проект баххӕст кӕной. Хицӕнӕй генералон планы ис Беслӕны райрӕзт. Владимир Путин бабар кодта ӕппӕт объекттӕн фӕрӕзтӕ ссарын. Федералон уагдӕттимӕ регионы аразынц кӕсагдарыны селекцион центр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, инвестицион климатмӕ гӕсгӕ националон рейтингы нӕ республикӕ бацахста цыппӕрдӕсӕм бынат, уый 34 субъекты хсӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Петербурджы экономикон форумы июны. Цӕгат Ирыстоны 19 цӕрӕджы райсдзысты субсиди цӕрӕнуат балхӕнынӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ратдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты бинонтӕ. Хӕстон цауты дыууӕ ветераны ӕмӕ йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, 15 ахӕм адӕймаджы. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус амыдта ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ветерантӕн ӕмӕ инвалидтӕн баххуыс кӕнынӕн фӕрӕзтӕ рахай кодтой федералон бюджетӕй. Ӕдӕппӕтӕй 81 милуаны. Ацы аз ма ӕххуыс райстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты ӕхсӕз идӕдзы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕттӕ кӕнынц хъӕлӕс кӕныны рӕстӕгмӕ. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ бафыста ӕмгуыстады бадзырдтӕ сентябры ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды тыххӕй дыууӕ политикон партиимӕ. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ закъонмӕ гӕсгӕ ацӕуой. Документыл къух ӕрфыстой Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы минӕвӕрттӕ. Ӕвзӕрстытӕм цӕстдард уыдзӕн ӕхсӕнадон организациты рдыгӕй дӕр. Августы сын ӕхсӕнадон палатӕ сараздзӕн ахуырадон семинартӕ. Ацы аз схъӕлӕс кӕнынӕн уыдзӕн схъӕлӕс кӕнӕн уыдзӕн дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры. Уыдзысты Цӕгат Ирыстоны парламенты ӕвдӕм сидты депутатты, стӕй бынӕттон хиуынаффӕйады депутатты ӕвзӕрстытӕ. Мы должны предоставить возможность всем желающим принять участие в качестве наблюдателей в избирательной кампании. Безусловно, подбираются наблюдатели грамотные, знающие, и в составах бывает, скажем, такой сборный, и «Единая Россия», и, насколько я знаю, Коммунистическая партия, партия пенсионеров. Порядка 22 общественных организаций сегодня Нина Владимировна нам озвучила цифру. Процесс важный, процесс, безусловно, значимый. Призываем все политические силы к честности, к законности, к прозрачности, к открытости, к справедливости не только в дни голосования, не только в момент подсчета голосов, а в период всей избирательной кампании. Эпидемиологон уавӕр Цӕгат Ирыстоны зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ног коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы бӕрӕггӕнӕнтӕй фылдӕр не сты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы. Ныртӕккӕ нысан кӕнынц дыууӕ ног хуссар-африкаг штаммы – омикрон BA4 ӕмӕ BA5. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, регионы низы ныхмӕ домӕнтӕ систой, ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты дезинфекцийӕ уӕлдай. Низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй та ӕппӕтадӕмон рейсыты бӕлццӕттӕн анкетӕтӕ фыссынц. Специалисттӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй вакцинаци ӕмӕ ревакцинаци цӕуой алы ӕхсӕз мӕй дӕр. Среднесуточная заболеваемость зависит от обращений населения за медицинской помощью и от исследуемых, исследуемых проб. В сутки у нас фиксируется, регистрируется не более 4-6 обращений. Циркулирующий на территории республики штамм омикрон, он протекает в основном в бессимптомной форме или в легкой форме течения. Республикӕйы медицинон уагдӕттӕ райстой ног кусӕнгӕрзтӕ. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы кусы нырыккон УЗИ-аппарат. Йӕ руаджы фадат ис низ рагагъоммӕ раиртасын ӕмӕ дохтыры амынддзинӕдтӕ райсын. В состав данного аппарата входит четыре датчика для различных исследований. То есть один датчик для исследования сердечно-сосудистой системы, другой датчик, которым пользуются акушеры-гинекологи для выявления ну, и определения ранних сроков беременности и для акушерско-гинекологического скрининга. А другой датчик, которым оснащен аппарат, это конвексный датчик, который позволяет обследовать щитовидную и молочную железу. Мы имеем возможность дозаказывать определенные датчики, и тем самым расширяется наша диагностика. Уыимӕ ма дзы фӕзынд компьютерон аппарат цӕстыты ӕлхъывдад чи бары, ахӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг самал кӕндзысты томограф ӕмӕ нымӕцон маммограф. Ивгъуыд аз ӕвдӕм поликлиникӕ райста медицинон техникӕйы фондз иуӕджы. Нымӕцон флюорограф, УЗИ-аппарат, зӕрдӕйы низтӕ бӕрӕггӕнӕн монитор, стӕй дезинфекцигӕнӕн станцӕ ӕмӕ кусынӕн ӕндӕр ахсджиаг дзауматӕ. Наше учреждение вошло в программу модернизации первичного звена, рассчитанную на 2021-2025 год в части приобретения медицинского оборудования. Оборудование, которое мы уже получили, оно не только облегчило работу врачей, но и улучшило качество оказания медицинской помощи и качество диагностики. Дзӕуджыхъӕуы префектурӕ сног кодта разамынддӕттӕг компаниты цӕрджыты ӕмхӕларадты минӕвӕрттимӕ фембӕлдтытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан ӕрдзурын бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты аиуварсгӕнинаг фарстатыл, бындурон цалцӕджы цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты фиддонты ӕмӕ бырон ласыны фӕткыл. Ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр лыггонд ӕрцӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ иумӕ. Ахӕм хуызы куыст рацаразыны хъуыды хорз ӕххуыс у. Гӕнӕн фӕзындзӕн адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдон тагъддӕр аиуварс кӕнын. Мы собираем всех для того, чтобы если какие-то насущные вопросы, задавали нам их, и мы их, соответственно, уже своевременно доносили и до главы города Вячеслава Эльбрусовича. Так, я думаю, это будет гораздо эффективнее для горожан. Дондзӕуӕн хызӕгты 800 метры сног кодтой Фыййагдоны, 70 азы бӕрц ивд нӕ уыдысты. Куыстытӕ ӕххӕст кодтой сӕйраг магистралы. Ныр поселочы ӕппӕт корпустӕм дӕр хӕццӕ кӕны сыгъдӕг дон. Бирӕ азты фӕстӕ фарста аиуварс кӕнын къухы бафтыд Алагиры районы администраци ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр Роза Ветрова разамынды руаджы. 2025 азмӕ дондзӕуӕн хызӕгтӕ ногӕй баивдзысты ӕгас комы дӕр. Доны хӕтӕлтӕ сты ахӕм уавӕрмӕ кӕнынц скъуынгӕ ӕмӕ та вӕййы аварийный куысттӕ ӕмӕ водоканалы кусджытӕ районӕй алы бон дӕр кодтой мах куыст. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕртӕккӕ ныфси уыцы проблемӕтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ ног хӕтӕлтӕ сты, нырма дзы ис ивинаг. Уыдоныл дӕр бакусдзыстӕм, уыдоныл дӕр алы бон дӕр кусӕм, ӕнӕ, ӕнӕ утечкӕтӕ нӕй, уӕддӕр иууылдӕр хӕтӕлтӕ сты тынг зӕронд. Гыццылгай сӕ ивдзыстӕм, цӕмӕй адӕммӕ уа сыгъдӕг дон, иууыл дарддӕр дӕр архайдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕг кӕнынц ӕнӕзакъон уӕйгӕнӕн объекттӕ. Ирыстойнаг районы префектурӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттимӕ иумӕ ацы фарстамӕ ӕрвылбон се ргом здахынц. Хӕрзӕрӕджы централон базары цур рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой ӕнӕзакъонӕй ӕвӕрд объекттӕ. Сӕ хицӕутты бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй, фӕивар сӕ кӕндзысты. Специалисттимӕ иумӕ рейды уыд ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Централон базары цур Дзанайты Иван ӕмӕ Рӕмонаты Хадзымӕты номыл уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым ӕппынӕдзух адӕмӕй къух бакӕнын нӕ вӕййы. Сӕумӕрайсом ардӕм ратулынц уӕйгӕнинӕгтимӕ уӕрдӕттӕ ӕмӕ сӕ тӕрхӕджытӕ саразынц. Алцыдӕр хорз, фӕлӕ фистӕг адӕмы цӕуӕнты ӕмӕ цъӕхсадзӕнты бынӕтты базар кӕнын ӕнӕзакъон хъуыддаг у. Не выставляйте товар на улицу. Уличная торговля запрещена. Торгуйте, пожалуйста, в ваших магазинах. Никто же вам не мешает абсолютно. Ацы уынгтыл ис куыд хи хӕдзӕрттӕ, афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ архайӕг чысыл дуканитӕ дӕр, фӕлӕ дзы хойрӕгтӕ уӕй кӕныны бар нӕй. Бирӕты уый нӕ уромы. Алы рӕтты фенӕн ис дыргътӕ, халсартӕ, суанг ма ӕхсыры продукттӕ дӕр. Уый хыгъд цӕрджытӕ дӕр хъаст кӕнынц. Е ачку цӕуй алли бон дӕр. Кадӕр уотӕ зӕгъдзӕй, мӕнӕй ачи бон равдистонцӕ, иннӕ бӕнтти ба не искосунцӕ. Алли бон дӕр адӕми хӕццӕ архайӕн, лӕдӕрун син кӕнӕн, цӕмӕй сӕ качи куст кӕнунцӕ, уой бахӕссонцӕ базӕрттӕмӕ медӕмӕ. Закъонхалӕг бафиддзӕн 35 000 сомы онг, амалхъом адӕймаджы ивар та у 10-15 000 сомы онг. Фӕлӕ цалынмӕ иутыл протоколтӕ фӕфыссынц, уӕдмӕ иннӕтӕ сӕ базайрӕгтӕ ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ дуканитӕм мидӕмӕ бахӕссынц. Хецауади хӕццӕ махӕн дзубанди, уотӕ бадзубанди кодта, ӕма ке бон нӕ федун, уонӕн дӕттунцӕ бунӕттӕ ӕнӕхцайӕй, сӕ бон ӕй слӕуун. Дууӕ базари дӕр уотӕ бадзубанди кодта, ӕма сӕ бауадздзӕнцӕ медӕмӕ, бунӕттӕ си ратдзӕнцӕ, хца си неке ес арендӕбӕл. Фӕлӕ адӕм цы фӕткыл сахуыр сты, уый зын аиуварс кӕнӕн у. Протоколтӕ ӕмӕ иварты ахадындзинад та бирӕ рӕстӕг нӕ ахӕссы. Амалхъомты бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарстайыл дӕсгай азтӕ цӕуы, уӕйгӕнджытӕ йӕм хъӕстытӕ арӕх ӕрбацӕуы. Две проблемы. Первое. Предприниматели испытывают сложности, затруднения при переводе помещений из жилого в нежилое. Мы считаем, здесь не должно быть никаких преград. Все разрешения они должны получать беспрепятственно, потому что по факту они там занимаются предпринимательской деятельностью. Второй момент – выносная торговля. Когда человек полностью не легализован, и он не является предпринимателем, у него не переведено помещение в разряд нежилых, то ему уже нечего терять. Конечно, он будет выносить даже на проезжую часть свой товар. Но когда он является индивидуальным предпринимателем, его помещение зарегистрировано соответствующим образом, то он находится в правовом поле. И любой вынос своего товара будет сопровождаться административным штрафом. Ахӕм рейдтӕ цӕудзысты цалынмӕ ӕнӕзакъон объекттӕ иууылдӕр иуварсгонд ӕрцӕуой, уӕдмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын, хӕцӕнгарзимӕ раст ӕмӕ тагъд архайын ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон здӕхтыты сарӕхсын. Ӕцӕг ӕфсӕддон цӕттӕдзинад цы у, уый хорз зонынц ӕфсӕддон-спортивон лагерь «Балцы». Ӕрыгон армионтимӕ архайынц фӕлтӕрджын специалисттӕ. Сӕ ахуыртӕ иу бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Уӕлӕмхасӕн ӕфсӕддон дӕсныйады фӕлтӕрӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы бӕстон ӕмӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ. Автомат дыууын фондз секундмӕ райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнынӕй ам дисы никӕй бафтаудзынӕ. Ис дзы ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ йӕ сӕмбырд кӕнынц ноджы тагъддӕр. Хуыздӕр рӕстӕг равдисын фӕнды алкӕй дӕр. Поначалу у меня вышло за 40 секунд. И вот постепенно уже начал улучшаться. Вот сейчас за 23 секунды разобрал, собрал. Очень хорошая атмосфера. Если вот будет в следующем году возможность сюда попасть, то сразу сюда. 16-аздзыд Руслан фидӕны фӕнд кӕны Ӕдасдзинады федералон службӕйы кусӕг суӕвын. Хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ исы ӕфсӕддон-спортивон лагерь «Балцы». Зӕгъы, цас раздӕр уас хуыздӕр. Уый фӕстӕ профилон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын Русланӕн уыдзӕн ӕнцондӕр. Йӕ хӕлар Сӕрмӕт та ахуыр кӕны командӕйы архайыныл. Кусы йӕ физикон цӕттӕдзинадыл. Зонын хъӕуы фыццаг медицинон ӕххуыс раст бакӕнын дӕр. Нас здесь учат быть лидерами, разбирать автоматы, пробегать марш-броски, дисциплине учат. И мы отсюда пытаемся забрать все самое наилучшее. Какие-то из этих навыков нам точно понадобятся в жизни. Кто хочет связать свою жизнь с военным делом, этому поможет это юнармия. Но все равно тем даже, которые не будут уходить в военное дело, им тоже это все понадобится. Потому что первую помощь надо уметь оказывать. Ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр «Балц» фыццаг аз нӕ кусы. Чысыл филиалтӕ та йын скъолаты фӕзынд ӕрӕджы. Джыбылаты Зауыры номыл скъолайы Беслӕны къорды ис 10 адӕймаджы. Ардӕм бахауынмӕ юнармионтӕ рады сты фыццаг. Ахуыртӕ фӕцӕуынц къуыри. Кӕй бафӕнды, уыдонӕн сӕ фӕдӕргъвӕтиндӕр кӕнынц. Уыцы фадат ис се ппӕтӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мын абон нӕм цы лагерь байгом ис, уый у тынг хъӕугӕ лагерь. Тыххӕй мӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕнынц военный истори, цавӕр хӕцӕнгарз нӕм ис. Иумӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ тынг пайда лагерь у. Лӕппутӕ вӕййынц ацы центры, кӕмдӕр ӕддейы нӕ рацу-бацу кӕнынц, ӕвзӕр адӕмимӕ нӕ уынынц, пайда хабӕртты зонынц, бинонтӕ тынг бузныг сты, цӕмӕй сын ахӕм бынат байгом ис, кӕм ахуыр кӕнынц военнон техникӕйы хабӕрттӕм. Центры сӕйраг хӕс райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд рӕзгӕ фӕлтӕр схъомыл кӕнын, цӕмӕй сын ӕхсӕнады уа аккаг бынат. Райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинад сывӕллӕттӕн сӕ бон ацӕуын у партӕты уӕлхъус нӕ, фӕлӕ ӕцӕг уавӕртӕм хӕстӕг. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.